Tere õhtust! Oleme pildiga Paide kunstmuru väljakul Premium Liiga 8. voor ning meie ees algavas kohtumises vastamisi minemas Paide linnameeskond ja Tartu Tammeka. Andre Frolov, number 4, Nikita Novopashin, selline ründavam kolmik siis poolkaitses eespool on paremalt poolt vaadatuna number 11, Henry Hanson. Tullakse nüüd päris tublid suuret on siin Tammeke tegemas ja kaotabki Paide palli ja Reijo Laabus on löögil ja lööb värava 7. minutil. Reijo Laabus viib Tammeka juhtima just kui ei mitte kuskilt Paide linnameeskonnalt lubamatu eksimus kaitses hea surve Tammeka meeste poolt. Tegelikult pall Paide läheb nüüd Sepp hästi tõuseb sealt vasakult äärelt Frolov ta leiab. Tuleb pall kasti, Andre Ärva võtab selle sealt maha, Vagnar Vainumäe läheb löögile ja läheb napilt sealt tagumisest postist mööda nüüd ja vaadja Kalju 1-1 viik ääretult positiivne tulemus oli. Praegu on siin eksimusele väga lähedal Paide linnameeskond, kas karistavad selle vea ära, aga ei karista. Michael Lillander, kõik mehed, kes võimelised siit päris head lööki tegema. Vaatame, et Frolov ajalt nüüd seda vasakule lööma läheb. Vainumäe lähebki ja lööb ja lööb sisse! Magnar Vainumäe viigistab mänguseisu 1-1, milline löök üle müüri värava võrku ja mänguseis on 1-1. Lillander paneb selle palli sinna tagumisse posti ja hea võimalus tekkima veel Paidel siit, aga suudetakse see moment siit klaarida ja tehakse viga siin Pehteri vastu. Mägile tundub, et see on viimane võimalus Paide jaoks ei ole. Ootasid Paide mehed seal natukene liialt kaua selle viimase võimalusega ning 1-1 on see kohtumine lõppenud.